Hello, iwui aming Catherine Soyampi, A Soye, i hi Ariri Soyam Product yang chiwui proprietor sāda pamda khaleina. Aja ishiwui outlet hi Soyam Product kala Yangya Product yang iwui arui hili pamda khalei. Ini hi collaborate sālaga ini hi outlet akha shongrum china. Kala ishiwui arui hina pamda khalei apam hinava ishiwui workshop na, Soyam Product wui workshop na. Chieina ishina ajana yorda khalei kala outlet li yormiki kachiva ithumwui ramli semda khalei kala ramli samphangda khalei matailāk eina theishurai eina semkakhui pickles kathā, candies kathā kala food athei rāra eina kasema beverages kala heritage wine einala zatei. Maramva ithumwui percentage, arui alcohol percentage hi thāda 6 and below na yang. Chieina kachikathāna thāda phasāwui eina ranu or thāda ngasotnaobingnala gift hampers kathā ningchāng leilala ishiwuili samphangpaira. Chieina kachikathā ngasotnaobingnala Soyam Product kala Yangya Product hi mashārang kaji mi leiakhava visit rāsā rāsālu kala ishiwui stall nava UBC Church opposite wui Shangchipem Arcade da third floor li leiya. Chieina yarui saikorana rāsālu. Iwui amingna LV. Khongjangwui eina, ina Yangya Product wui proprietor sāda leida. Soyam ini, the corporate sālaga outlet hi shosida aja inaugurate sāna.